Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda, Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitdalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li mashunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami sāranu. Kumthar hiwui Sunday kakathuma khokharumli rāzanghai nathum saikorali Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam sādalei. Kala online li ngarumda khaleiya shitkasangabing nathumlila Khristawui ringkaphā salam kala chingri kahai chi tāshungmiranu kaji hi hāngngai. Arui ngathor ishi TBC Checkon li khare sāda rākāda khalei zangsākha, kharam ungvāda ungkhangasam rākhangasam shimkhurwui mangā eina church li rākā zangsākha nalila welcome sādalei kho, sokhami atam sāranu kaji hāngngailāka. Ishi athangla seihālila ngarumhaira, ithum church wui assembly la aya ringphālāk eina kupsanghaira. Audit statement yanglaga ithumwui Vareli ningkashi khami kaji hila mataisangdalei. Ishi church member bingli appreciate sālāka, ithumwui income audit sālaga Varewui sharuk khuishokmida khaleila mataisangda khalei. Vareli ningshi kathei kajila mataisangda khalei. Vareli khami kaji maramli mataisangda khalei theilaga ningshilāk kho. Varewui vang, Varewui sharukna da khuishokmida leilakha eina tangda, ithum kalikha eina tangda machamlākmara kho. Ithumli Varena mataikhameiya double blessing Varena mira da ngashit kahaina. Chiwui vang eina Prohowui sharukna kaji khuishok katheiya avāva naongarā chiya machamlākmara, mathailākmara, Prohowui sokhami ngaphangchingra kaji hi arui ngathorla luishitda chi remind sāngaiya. Rākhara Sunday hi athang hāngngaira, rākhara Sunday hi ordination wui program leidalei. Chieina ithum program chila tāchamhai khavaila seihāla sāngarumhaira. Ithum katonga makāpaithuda, ithum department bingwui kathānabing mangna kāra, thāsālala church member bingla seihāli ngarummilāklu kaji hāngngai. Ithum kaikhana kāthuihailala, ithum ngathorwui service khokharumva leipapamra, yarui katongana makākhararbingva hili ngathorwui service leipapamra, ithumwui church wui khararnaobing kaikha, ishi deacon kaikha pamra, chiwui vang eina ngathor service skip sāhai maningmana, ithum service la leipapamra kho kaji hi yaruilila chi chitheikhangaina. Thuihai Sunday li ithumwui leishilāk kahaiya Awo CM Joy na ithumli Varewui tui eina kharing kaji maramli ithumli hāshokmida ithum pheingarumhai. Arui ngathorva defeating discouragement, ningkachot chili yuikakhui kaji maramli pheingarumhai. Ningkachotli yuikakhui. Ningkachot mi zangsākha chili kathāda yuikhuisi do kaji maramli James wui lairikli ngasunlaga ithum arui ngathor chi pheingarum khavai sāsa. Ithum mikumo mirinli ningkachot, ningchot khavai maram tarākha lei. Nali ningchot khavai maram khi mamei lei do hānglu jisi kaja nana, ya, ningchot khavai maram hibing, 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 hibing tarākha list sāra. Laa kashong nali, cho ningkachot pa chi thaisālu. Kha ringphā khavai maram khi mamei lei nawui mirinli jisi kaja, ringphā khavai maramla hila, hila, hila tarākha list sāra. Ina hāngngai pana, mikumo mirin kaji hiya, ithum mikumo human kaji hiya, hiya khangachāna jimo. Ningkachot samkaphang kajiya khangachāna jida. Ringkaphā samkaphang kajila khangachāna jida. Thāda ningkachot mang mirinli ningkachot mang maleimara. Ringkaphā atamla leira. Ringkaphā mang machimara, ningkachot atamla leira jida. Chi mikumo akha ili Varena kasem atam tharan, morei rāzang thonghonwui eina ithum mirinli ningkachot, kakhanang, tākatung kaji hi khangavāna kajina. Morei chili tātung thonghonwui eina ningkachot, ningkakhanang, ning maringkaphā kaji hi rākahaina jiko. Ithum ngachaili arui ngathor, ai iva ningkachot mang mam, thāda ringphāshon kaji zangsāla? Mazangsāmara. Ai iwui mirinli ringkaphā hoda mang mam, thāda ningkachot mang kaji zangsāla? Mangavāsāmara, ringkaphā atam leisāra. Ningkachot mang kaji mangavāsāmara. Nana iya ningkachot mang vai, iya ringphāvai maram maleimana chi sākha, nana mashānkhui kathei leira. Mashānkakhui vang ningkachot mang kahai ngasāsāra. Mikumo akha khangasā kaji hiya, ningkachotla lei jiko, ning ringkaphā atamla ngavai jiko, chi khani chi mamalaisa. Ningkachot hi mirinli thāda ning machot phāphāmana, maram khalei vang ningkachotna. Maram maleila thāda ning machot phāpaimana. Ning machot phāphāpaimana. Maram leisera. Khi maram mamei do, nawui maram ngateisāra, iwui maram ngateisāra, awui maram ngahānsi kaja ngateisāra. Kha maram lei. Kaikhana awui mirinli ngasungda khalei krush chiwui vang, ya, kachot leisāra. Kaikhana kasui chi maphungkhararli tātunghaida kasui chili tātunghao, tātunghao jihaoda, ya, kachot. Kachikathāna morei akha ana sāhai chiwui vang, ya, kachot. Ningchot sāra, maram ngatateida leisāra ko. Kha chili yuikhui khavai chāpi, chāpinao akhamang lei jiko, chiya khikhala jiakha, apam chiwui eina yamkhavā, yamkashok. Hili pamlaga hili ningchot jiakha, hi ningkachot apam chiwui eina yamshoklaga khangateili refocus kasā. Kathāda hāngsi do. Ishinaongarāna TV li, TV yanglaga channel chi, Netflix channel chi phāung phāvā, remote channel click sāung sāvālaga, makhamathā ama, khangacheewui ama ungkazang atam tharan, khayangva yangngai jila. Kha chi yangakha, horror movie chi yangakha, asha ma room makālengki jila, bathroom li ama mavālengki jila, kazing yin khalao mazatlengki jila, ngacheeki jila. Chi phaninglaga mayangmana, ana khi sādo, channel chi change sāhaowa. Mayangmana, khangatei yangthuihaowa. Chieina khangachee chi suitāhaowa. Nimla. Nana TV yanglaga TV li khaung chi nali ngachee ngasakakha, thāda iya khangachee, iya khangachee, iya khangachee da mayangpammana. Ngacheihaowa, channel ngacheiakha mangacheeluimana. Wuk khananglāk kahaiya, mayangkhangai, mi sākathatwui ashee, mi tokathatwui, raikhai tokathatwui, ya, mayangkhangai, ya, yangkakharing, yangkakharing da yangpamshon majimana. Mi sākhamao, mayangmana. Marakhali ishinaongarābingna cinema yanglaga, family movie na da yanglaga, preikharni kiss kasā ungda kha, naongarābing katonga kasā. Mayanglu, chi mamhāmana, mayanglu jihaoda, chi naoshinaowui movie maningmana jihaoda athumna. Chi thāna. Focus chi khangacheina. Ya? Chiwuivang eina nana, nawui ningli nali malungvāt ngasaka, laga focusing khangachei, channel chi khangachei darkar sai. Nana injustice, makhamashung ot sāda khalei chi vātheilaga, ya, makhangatun ya, hiyākha chakshida sā chila mikumo akhali da vātheilaga, sā chili yangpamshonakha nala chili tātunghaowa. Chiwuivang eina, chiwui eina focus kasā, shift kasā, apam khangateili refocus kasā khuikhavā kaji hi important sālāka. Movie yanglaga, khamathang khamarangwui ama ungda chieina, ya, ningkakachā yangkakharing da yangpamshonla, mayangpamshonmana. Channel chi ngacheihaowa, or forward sāhaowa. Chithākha, khamathang khamarangwui chili iwui ning hi maleiluimana, ringkaphā scene pa chili ili transfer sāi, iwui ning chi transfer sāthuihaowa. Kaji kahāng sānava. Chiwuivang eina ishi ngarā, ithum kachungkhawui mirinli, nawui mirinli ningkachot leisāra, maleimara machilākmako. Chi khangachāna jihaola Bible na. Ningkachotva leiphalungra, khiwuivang ningkachot do, pheisā khavātwui vang ningkachot. Nawui kaphaning mungshungwui vang ningkachot. Naona kahāng makhanganāwui vang ningkachot. Preikharni ini makhamashitwui vang ningkachot. Khongnainao makhamashitwui vang ningkachot. Ningkachot maram tarākha leira de. Office li vālaga ning mathāda office akhavābingna maleishi khangarok ningkachot. Pamkhangarum ngasotnaobing machākhangarok ningkachot. School khavāli makachā khaleiwui vang ningkachot. Ning maringkaphāva leisera jide. Kha thālala nawui ningli lei jimo. Refocus kasā. Nawui ningli ningkachot chili pamshonsa chilala pamshonpai jide. Laga iya ningkachot chili pamshon majiakha, iwui ning ringkaphā apam kali leikhala da, nawui ningli refocus kasā kaji hi, channel chi phatsāda khangachei kaji hi darkar sālāka da hānga. Thākhamei eina nawui ningli zakkashi kaphaning tharan, morei ot khamachuk tharan, yamshok kathei, ning hi tharda hai kathei kaji hi, ningli khamachuk, morei ning khamachuk, ya, thaosei da ning khangateili shift sākhavā kaji hi important sālāka. Chili Bible na khi hāngkhala jiakha metanoia, repentance da hoi. Ning khangatei, channel khangachei. Hivak vārana zatsāya, kha ngareikhuilaga hivak vāthuihaowa. Ning khangatei, repentance. Hivak vārada zatsā kho, laga hivak zatsā kho, ara hivak maluimana, ngarakhanuk ngareithuihaowa kaji chili kahāng sāna. Romnao akhum 12wui tuichā 21li, Romans chapter 12 wui 21 li, ina shepshi tuina la pāra, Tangkhul tuina la pāra. Do not let evil conquer you, but conquer evil by doing good. Makaphā china nathumli mayuingasakalu, kha makaphāli kaphā eina yuikhuilu. Varewui tui hi kayā pangshap lei do hi ishingra. Makaphā china nathumli mayuingasakalu, kha makaphā chili khina yuikhuira jido, kaphā eina yuikhuilu. Nawui ningli makaphā phaningda leikasā chili kaphā eina replace sālu jide. Nawui ningli ning makathar machuk kasā chili ning kathar eina replace sāpai jide, ina makasāni jide. Sāpai jide. Iwui ningli khamakhao leikasā chi, iwui ningli yuikashi leikasā chi, leikashi eina replace sālu jide, achon tangla hāngngai. Chi masākapai maningmana jiko, sāpai jiko. Chili principle of replacement hoda, replace sākathei tamlungra. Shimli ina shichinda khalei thongthang chi, chamhai atam tharan, makhaohai atam tharan, pheolala matāthu kaji atam tharan, kathar replace sādala. Chithākhamei replace kasā kaji hi tamlungra. Ithum kachungkhana kathā, makaphā chili kaphā eina khangachei, kashin ngachei kahai mangavālākmana. Ithum kachungkhana no, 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 chilaga mamashungmana. As mamathāthura, maphāthura. As iwui ningna khamachuk hi mamashungmana. Ya, hi moreina kajiva phaninglaga, chili pamshon haoda mayuilākmana. Kaphā china makaphā chili mayuikhuilākmana. Khiwuivang chili pamshon haoda. Oh, mei kaji kashei hi ngasāmlāk haora. Laga, ngasāmlāk haora. Ngasāmlāk haora. Chi pamshonla. Focus chi. Ngasāmngai naira, chakshi, hina phar, iwui phar maraira, iwui pheisā leili tarākha tāhaira. Yang. Laga thāda, fuda sāshonra machimana. Lāk sāda ngasāmhaolu, nawui channel chi phat sāda ngacheilu. Chithākha khangatei akhali yongkā theihaora. James chapter 1, 14 to 15, lumayana, tharzari eina pāmikahai chi arui ina pāluishitke. Kha khalattawui ningkachāngli kazat tharan, ali kasuina. Nganālu ishingra. Nana nawui ningkachāngli zatakha nali suira. Jiko. Ningkachāng chi chungkasang tharan, morei shoka. Nana nawui ningkachāng pam chili zatakha nali suira. Laga chili zatshonakha morei shokhaora. Chieina morei chi hakkasang tharan, kala morei chi hakkasang tharan khi shokto, kathi shoka. Yangra. Khalattawui ningkachāngli kazat tharan nali suira. Chieina nawui ningkachāngli chungsang mamān kaja atam tharan, nawui ningkachāng chi chungsang mamān kaja atam tharan, morei shokthuihaora, morei onthuihaora. Kala morei chi haksang mamān kaja atam tharan, kathi shokra. Ithumwui principle, ithum Vareshinao kachungkha, achi hiwui stage li okthui jidai. Khalattawui ningkachāng pam chieina channel chi mangacheilāk jila. Khalattawui ningkachāng pam chiwui eina phat sāda channel ngacheihaosi chi katei vāthuihaoki jila. Transfer sāthuihaoki jila. Kha khalattawui ningkachāng channel chi yangshon jila. Chiwui channel chili pamshon jila. Chieina, kathā, chi pam mamān chieina, kasuili tātang haowa, nali suiphok haowa. Chieina kasui chili tāzang chieina kathā, nawui ningkachāng chi chungsang mamān thuihaowa. Yangngaimei thuihaowa. Chungmeida yangngai kahai yangngai thuihaowa. Nawui ning chi, chili leihaoda. Chieina nawui morei pa chi haksanglaga naomeikapta kathi shoka. Yanglu chi. Khalattawui ningkachāngli zatakha kasui chi rāya, kala china ningkachāng chi chungsang ngasaki jidalei. Kala ningkachāng chi chungkasang tharan, morei shokphok haowa jiko, kala morei chi hakkasang tharan, kathi rāshok haowa jiko, maron, maron, maron tāda leida hi. Systematic sālāk eina James na list sāhaida leida, kapihaida leida. Laga hi Vareshinao ithumbing kachungkhana hi struggle sā jila, hili pam jila. Stage. First, khi do, nawui ningli attention, nawui ningli kaho akha. Ya, iwui ning hi apam akhali focus kasā. Chiwui thili, nawui ning chi ngakarthui khangasak. Nawui ning chi thāda thumthuk ngasak kahai. Oh, mayang, amui hi mathālākla mo. Chiwui thili otsak zangda vākasā. Nawui ningli machuk. Chieina nawui ningli machuklaga phaninglaga, oh, chiva yang, chieina nawui ningli pheisāwui maramli machuk, chieina pheisā china nali samphang khavai apong, pheisā easy money ungzang khavai apong phāngasak. Ai, pheisā chi vākhui chieina morei chi mathuisang, ai, mathuisanglaga chili phonna morei shokthuihaowa. Otsak eina vāsāthuihaowa. First, nana tui akha hāngkaji eina ina nganāngaihaowa. Second, oh, chithāla, mipa chiva, chithuihaowa. Oh, ava chithāla, kajiwui akha rāthuihaowa. Chiwui thili action, thākha ali mangahānmara ve. Ava chithāi jilaga, ali mangasomara ve. Action eina vāsāthuihaowa. Chithāda sāda, kasui hiya stage lei jiko. Ayar eina mahaophokmana jiko, alung eina haophok jiko, nawui ningli haophok jiko, ithum kachungkhana. Ngasotnaopa china kasuiwui vang dala da kaphen leiko, kha ngasotnaopana nali kasuiwui vang maningmako. Nawui ningli, nawui ningkachāng apam chili nana kapamwui vang nali rākasuina jiko. Bible hiwui athishurda. Nawui ningli nana makhamashunga acham aram chi khamachukwui vang, makaphā chipina, makaphā chipi china, nawui khamashunga ngasotnao, nana khamachuk apam chili darkar kasā mi chi nali chihorai jiko. Chi makaphā chipiwui strategy dei. Nana sārili thisangda nawui sārimangli khamachuka mina jiakha, nali sāriwui attention eina nali hoshona jiko. Ina ipreiwuili hāngchino. Hiwui Khuman Lampakwui eina stadium vak chi, Ukhrul vak chi thaoshangakha second hand pareng eina oktang eina leidei. Yangda kha coat la khata khamathā thāla theida, long pant la khamathā thāla theida, kangyui eina li ta yangngaina jila. Tempting, pheisā malei, kata yangngaina jila. Chi ara maloluimara sei. Maloluimara. Leihaira ya. Long pant leihaira, phone leihaira. Maloluimara chila thā chi kakān hi. Gari eina zatmanlagala chi side shong, garinao chi side shong thaongai ji. Straight mathaoshangla. Thāda sisi shangthuihaora. Mashangngai ji. Side nao chi thaoshangngai ji. Khari yanglaga khatapmeida thaoshangngai ji. Tempting sā. Iwui ning chi focus masāla, iva chili leila, refocus masāla, khangateili transfer masāla, iwui channel chi chishong left vak hailaga thaoshangda leina. Machukshon haokha, chi samphang khavai apong ngarānmi jiko, makaphā chipi china. Ha? Chidala, nashi pastor hili kasui chi. Chishangkānakha, thāda iwui ning chi, chishong, chishong, chishong yui vāngasang chi, garila tapsangna. Ngaraichai. Khi do chi nawui ningli nana manothakra chi. Ningli machukshon kaji khi do. Ngavā sāra. Nawui ningli machukshon kaji chi, phaningshonda lei jiakha, chi ungshung khavai makaphā chipina tarākha marai marā sālaga, chi ungshung sakra jidei. Samphang sakra jidei. Saklāk eina machukyangra. Nawui ningli maringkaphā khaleiwui vang eina, maringkaphā ning makatun, nashāva nashāvāna kaphaning masāmithu chiwui vang. Nawui ningli ning makatun leilaga, makaphā china nali short temper, malung kakathākwui makhet, khetsanglaga malung vātngasak jidei. Chiwui vang eina kathemnaobingna khi hāng do, "Whatever gets your attention gets you." Nawui attention khuikashappa china nali tukhuiya jiko. Nawui attention khuikashappa china nali tukhuishappi jidei. Ha? Chi kashan kachonla sāsāpai, nisha chila sāsāpai, pheisā eina kasuila sāsāpai, mayar ngalā eina kasuila sāsāpai, pangshap eina kasuila sāsāpai, ning khamakhao eina kasuila sāsāpai ko. Whatever gets your attention gets you. Nawui attention khuishap mipā chi, chipā china nali tukkhuira ko. Ina nathumli zat mathei do. Ngahān china, matheisā china, mamachuklāksā chila. China, uff, nana hāng chi theiungaira de. Attention draw sāla. Theilāk eina fasting li kapam atam tharanli, as, arui hi lungtur kahaiya kashak kazā haohar hāngdalaga arui mangaiwei. China, as, mangaiwo. Maphaningsā chila. Kha nawui ningli attention draw sāsa, example khuida hāngda khalei. Zat matheisāmanei, mamachuksāmanei, maphaningsāmanei. Kha hānghaoda zāhaowo. Kasik malai khok eina thāda khararchan sāleisaiwo. Laga, nathumli room hi masikmala, china. Oh, meiwo, khina khala china siknaiwo. Fan chi off sāhaosa cho, khamong chi shunghaosa cho. Remind sā, attention draw sāsa chila. Ina, the big ngaiwui, yawn sā chila, hamai china. Kaikha hamai le. Hamai china jiklau da hamai. Nalila hamai ngaiwui ning rāsho. Mi eina hamaiakha brain eina hamai thuihaowa ji. Hada, man khamaron thāda khalei. Hi man maron chino attention draw sā china chotna, ya, kachot, iwui pāng chi stretch sākhuila hamai china, nalila stretch sā, nala hamai khuingai chila. Ishi ngarā, ina hāngngai pava. Paiket eina nali suikhuipai jiko, chiwui vang eina nawui ning chi transfer sātheilu jiko, refocus sātheilu jiko. Apam chili pamshon majalu, nali kasui kharā tharan, manganā pammalu chili, mangasung pammalu, thāda ignore sālu jile. Nali saisaida nawui attention chi draw rākasā atam tharanli, ignore sālu da kasui pangshap chi phakta suidao jile. Ngalālui hānge. Nali pheisāwui maram china yang eina suida leilaga, nawui ning hi nana, ya, mayang, as, pheisāwui darkar sā chi, ishi hi samphanghaosa chi, ishi chila lokhuipaira, i hila lokhuipaira, hila lokhuipaira, chila sāpaira, chila sāpaira da machukthuihaiakha, kasuipawui pangshap chi pangkā ngai, pangkā thuihaowa jide. Kha kasuipa china panglāk nali kasui atam tharanli, nawui, ya, ishi shimkhur khavāt, iwui dress chipa chi khavāt, da mamachukla, thao, da malaihai atam tharanli, kasuipa pangshap chi phakta suida thuihaowa jide. Pangshap maleithui jide. Ignore sālu da. Kha nawui ningli chimang machukpamthuilaga, mayang, mayang, mayang da machukthuihaiakha, sariwui maramli nana machukshonlaga, ya, chipa chila khuingai, chi khuiakha pheihop chipa china pakra, chi pheihop kachara kalo si chi iwui long pant chili pakki jina vai, iwui coat pa chili pakkapai long pant akha hi hi khamachuk chi vāthuihaiakha thāda longai thuihaowa, thāda vālo thuihaora, pheisā maleimana thāda pakki eina vālo thuihaora. Kha, ai, khim tham sai leida lei jikhala da kasui chi phakta kongli jide. Maringphānamla je. Nali rākasui tharan, kasui chili argue sāpamakha, ava kathāda suirakhala, kathāda argument sārakhala chi ava katamna. Eden yāmguiwui eina tamphokta ava. Zingkum thingthing tamrāhaira ava. Nali kathāda suirakhala, nawui ningkachāng kali leikhala chi ava. Chā, chi doctorate khuihaida ava. Chieina hi malung thuithāklāk, thuithāklāk kahai mina, malung vātkazāra mina jiakha, nali kathāda suirakhala chi a theivai. Nali malung vātkhavai apong tarākha khuirāmi jide. Ava ning teolāk jiakha nali ning teokhavai maram tarākha rāmatui jide. Ava ning mahakmana wo, ning teonai jiakha, ning teokhavai maram chungmeida pongsangmi jide. Aja nana ignore masākathei atam tharanli, ya, ili ana chithāda rāhāngda, anala ili rāmatui jiko, anala ili chithāda rākharar jiko da ningli phungsangmamān, phungsangmamān chieina, kasuipa pangshap chi kāngai kāthuihaora, na teongai teothuihaora. Laga na boom! Konglira. Chieina khi rāhaodo, ningkachot rāhaora. Laga china khi khuirādo, morei chi chungsangmamān chieina khi khuirādo, kathi khuirāhaora. Ava chi katamna sai. Rick Warren na awui lairik akhali, "When temptation calls you, drop the phone." Nali kasui china nali phone sāngarā atam tharan, da mangazek nganao pamlo, just hang up. Drop sāhaolu jida. Kasuina phone sāngarā mangvālāk haira do. Ithum chili vāsāla aja va. Na theiya chili vākhaleoda na kongluira chi na thei. Ngasotnaopa china nali phone sārākhaleoda, nali phone sārāda, awui ngasotnaopa chili ngasokhaleoda i kongluira chi na thei. Laga chili, as, ithum i aja mavākawo, as, mavāsa da phaningda leiwo, da argue sānganaoakha, na vāthuihaora, na mayuilākmara jida. Kha, ithum, mavāka, da phone chi kang, na haihaoda, chili kupsanghaowa jida. Phone call chi chili tanghaowa jida, tit, tit. Sāmao jida. Kha, as, ithum, i aja nang camp vālaga, i mavāluisa da phaninghairo, i chiva masāluisa da phaninghairo. I mamachukluisa jihairo, as, i chi masāluingaimara, i decision la khuihairo. New Year rā chieina i ara chi masāluilākmara, dala decision resolution la khuihairo. As, kathā sido da ngahānningra. Pai chimir nao makashok. Thang nganaoli sai, kachi chi rātāhaowa jila chili. Kongluihaowa jila. Nawui mirinli khamathā ngasotnao kaphā kaji darkar sāi ko kakhaneli ina hāngga. Khamathā ngasotnao kaphā, khamathā ngasotnao phāngai mi khalei. Zakkashi ngasotnao phāngai mila kahai leida. Ya. Phānākahaibingli, boring sānai mipa chi chao. Kateokha tough sālaga kha thāda langsoda kazatbingli, thāda a hi mayarnao shock. A shock. Ngasotnao khamathā phākakhui darkar sālāk china. Ngasotnao khamathā phākakhuiakha, ana nali kanmira, ana nali ngachonmira, na kongkhala atam tharanli, ana nali khangpathotra jida. James chapter 5 verse 16 chi pāluike. Akha eina akha morei hāngphatngaroklu. Kala akhana akhawui vang seihā sāmingaroklu. Khamashunga miwui seihā kasā ungshunglāka. Mamathāna. Akha eina akha morei hāngphatngaroklu. Kala akhana akhawui vang seihā sāmingaroklu. Khamashungbingwui, khamashungawui, khamashunga miwui seihā kasā ungshunglāko. Hi important sālāk nganālu ina hāngga. Ithumna okathuili lumlaongaina ida lumlao kapai, lumlao ngarum kapai ngasotnao. Yang, ngalāla. Marup sāngarum kapai group va ngalāla. Thāda mosong ngarum kapai, phazā ngarum kapai, ishi yarnaowui da group va ngalāla. Ngareao ngarum kapai group la ngalāla. Kha morei hāngphatngarok khavai, seihā sāmingarok khavai group va mangavāngai jila. Mavāla? Mangavā. Morei hāngphat khavai group mangavāda WhatsApp group ting ting lei lei achu atam lei. Morei hāngphatngarok khavai, katomngarok khavai, akhana akhawui makakashung chili chipemmingarok khavai group mangavāpai do. James hāngda khalei ngavālu jida hi. James 5:16 li hāngda khalei hi. WhatsApp group ngavālu. Morei hāngphatngarok khavai WhatsApp group semlu. Morei hāngphatngarok khavai small group semlu jida, yarnao semlu jida. Akha eina akha morei hāngphatngaroklu. Kala akhana akhawui vang seihā sāmilu. Khamashunga miwui seihā kasā ungshunglāka. Seihā sāmingarok khavai group akha. Akha eina akha morei hāngphatngarokda seihā sāngarum khavai group mangavā do, mangavā. Kha argument sākhavai group mangavā do, ngavai. Ot yorngarok khavai Ukhrul group mangavā do. Tangkhul OLX la group tarākha lei. Ot yorkhavai, business sāngarum khavai. Ngavai. Khangateitei marup sāngarum khavai, pheisāwui tender ngareao khavai group mangavā do, ngavai. Kha morei akha eina akha hāngphatngaroklaga, pheomingarokda hāngphatngarok khavai, katommingarok khavai group mangavā do, mangavā. James na chi hāngda khalei ithumli, chi semlu jida. Chikathā group khalei darkar sāhaira ko, jina. Nawui mirinli nana chotda khalei chi mili mahānglākla ngathumpamra jiakha nawui vang chotlai. Khayākhaida mahāngkhaleng, ngacheehaida mahāngkhalengwui vang na chotkha sākhuira. Chotnai nawui vang. Nali lumashannai. Kha nawui kachot chi kateili hāngshokphok kahai tharan, mi katongali thāda vaozatlu kaji maningmana, kha nana shitsang kapai ngasotnao, khamathā ngasotnao, khamathā group semkhuilaga chili katom khangarok kharā atam tharan, nawuili control sākashap akha rāhaowa jida. Hiding a hurt, wearing a mask makes you miserable and lonely. Tim Keller da missiologist akha lei, ana, "Hiding a hurt, wearing a mask makes you miserable and lonely." Nawuili kakhanang kachot sāzahai chi ngathumpamakha, kala mask sanglaga ngathumlaga okthuishonakha, naliva nawui mirin hiya miserable sānai, khanang matainai, chot mataiminai, kala lonely sānai. Lumashannai, namang ringra, lumashannai jida. Nali suida, nali chotngasakda khalei chi mibingli hāngphok haosi kaja, na moreili tākatungwui maramli hāngkhavai maleisāmara. Nganālu, hāngluishitke ina. Nali suida khalei, chotngasakda khalei chi matātungranglaga mibingli, khamathā ngasotnaoli, nawui small group chili hāngphok haosi kaja, ya, ili hina panglāk eina suileida, tātungki kajiwo, ili hina suinaiwo, iwui mirin manglārin shongzali hina ili phei ngaphok ngasaklākkida leida leiwo, da hāngakha, na matātungluimara jida, tākatungwui khararchan mahāngmara jida. Kha chi ithum kachungkhana marāshokla matātungranglaga hāngkhavai mi maleithuda, tātunghaiwui thili ungchap chitla, ya, tātunghaira da ungchap chitla. Tātunghaiwui thili realize sā chitla. Tātunghaiwui thili pastor wuli vā chitla. Tātunghaiwui thili ngasotnao akha phā chitla. Laga i chili tātunghaira da vāhāng chitla, vāchap chitla. Chieina matātungranglaga, risk stage leilaga, makongluiranglaga, nali suida khalei atam tharan, nana konglui nanaida khalei atam tharanli, ya, ili hina panglāk eina suiwo. Hikathāda ngasungra do, ili seihā sāmilu jo, da kahāng, hāngkapaiya ngasotnao darkar sānai jiko. Ithum kachungkhana, ya, i morei sāhaira da chapko, ning katatlāk eina Varewui mangāli rāvāchapko. Tātunghaiwui thili, kha matātungranglakha rida hi theiki jiko. Ya, ili hina panglāk eina suilei, aruihon atam hi i chotnālei, khanangnālei da hāngki jina. Ishi Checkon li leida khaleiya shitkasangabing, ithum katonga hi khamathā supporters ngasotnao darkar sāi. Khamathā ngasotnaoli ngasokha, khamathā mi ngasāi. Zakkashi ngasotnaoli ngasokha, zakkashi mi ngasāi. Kha zakkashiya mipā chila khamathā ngasotnao samphangakha kala mahainai, a khamathā mi ngasāthuihaowa. Mamalailu. Iwui ngasotnao shipai akhava akha leiwo. Ithum classmate tamngarumkalaga, ara shipai akhava kahak kasā lei. Delhi li posting sāyava. Awui tui akha ina mamalailāk kaji, Taosung, ili nana, please check up on me. Ili check sālu nana. Ithum nganuilakha family worship, Bible matamphokranglaga ithum mi school li Evangelical Union da lei, EU da lei. Fellowship li thāda maninglāk zatsāna. Kha shipai va exam thālaga, thāda Varena apong kachungkha somilaga, achiva ithum ngasotnaowui chili tolop chungmeikapta kaja, akhava hakmeikap kaja akha sāthuingainu. Ana thang kahānga, ili phone sākhaungli, Taosung, please eina ili khayang sangmilāklu. Ili watch over sāmilu. Ai, dao ina li kathāda yangsangmilu, na Delhi li pam, hina hili pamsi phārala. Na Delhi li pam, ina hili pam, ina kathā yangsangra, nawui khushi sākazat ina kathā theiura. As, ana i khyamra, idao. Every Thursday before 7 PM ili call sāmichinglu jida. Every Thursday before 7 PM ili call sāmichinglu. Nana chili ngon pung 7li, pung 7 makha, pung 7 mataranglaga, thāda ili call sārāra kaji hi i ngaraika, laga iwui khararchan nganāmichinglu. Ili check up sāmilu nana. Da hānga, chi 2019, 20, 21, zingkum kathum shikha chi, ina ali check up sāi. Ana bola. Ana ngasānao sāi, okay. Every Thursday before 7 p.m., I'll call you. Ina nali hora, laga chili khararchan sāra. Khiwuivang eina khala chi mahānglākmana, kha every Thursday ngazin hi, awui duty maleimana jidai. Laga chithang Thursday ngazin kachida party vāi jidai a. Chinaoda hāngnao jina, ini khararchan sāhai jina. Laga chili cham matik kachā vāmanglaga thāda shim hanunglaga kapā thāda hanung, hanung chi jidai. Then 7 p.m. mataranglaga nana ili call sāhaira kha, i mavāmara, mavāmalapai, kaji nawa awui kakhaning chi. Kha ili khiwuivang eina kaji mahānglākmada, i khararchan sāi. 7 p.m. kachida, Thursday kachida ina ali phone sā atam tharanli, awui hāngkhavai tarākha lei jino, ili matuivai tamangla mamim. Awui mirinli awui ning makatun, maringkaphā, chingri eina makhalei. Yang, tolop tarākha zālala chiwui kakhalat makhalei. Pheisā kali ngiyan thuihaokhala makathei. Hithāda maramli ana thāda hāngching. Matik kachā, kachā kha, khani kathum awui tui mavātlam. Vāmaman, vāmaman china awui tuila kānphok haowa, yang. Chieina i matuivai chance la samphangphok haowa ara. Yang, chieina ali tamchithei manphok haowa, awui tui chi hāng. Laga ana ta, ithāona ili khi hāngngai lei, ta ngahānphok haowa. Chieina, oh, ta hithā, hithā sāu, hithā sāu, hithā sāu, kaji chi hāngmamanlaga shape sākhui jino. Please check up on me. Ina ali, ina appreciate sāmeikap kaji hi. Taosung ili kha check up sāmilu jo, i ngariknaira, ili nana check up sāmilu. Commissioner ngasānao sā nana check up sāmilu jo. Da kahāng chi i appreciate sālāk jino, ali. Yang. Ojā, iwui malung thuikathā khi hāngkhavai maleimana. Shimli unglu da thāda malung vātphok haowa, ngasānaoli zatlaga ringphālāk eina zat, shimli unglu da malung vātlu. Ipreiva̱na tui akha hāng hi malung khavāt hāngkhavai maleimana. Ipreiva̱na hāngkashok tui katong hi leishikhavai lam zang thāda malung vātkhavai mang. Marakhali ali mashirvai thuda TV shirkahai haowa, ot shirkahai haowa, ot horkahai haowa. Please check up sāmilu jo ili. Ithum kachungkha family doctor leiserlei. Iwui vang Doctor Robin na best chieina ali yangra kaji leira da ishi Checkon naobingva. Yang, hili leihaowa Doctor Robin va. Iwui vang Doctor Warmi na best na chieina ishi shimkhur Doctor Warmi li yangra. Iwui vang Doctor Phungreikan na best na, awuli yangra. Iwui vang Doctor Apam na best, awuli yangra. Iwui vang Doctor Melody na, Doctor Lumting na, Kimeido, ishi Tangkhul doctor tarākha leidala. Athumna best na i chieina awuli yanga kaji family doctor va leiser jila, nawui health check up doctor va ngavāser jila. Kha nawui spiritual life li check up sāmikhavai doctor mahai do, mahai jila. Darkar masā do, darkar sā jila. Chānsung ili health check up sākhavai doctor va hai. Laga spiritual life li check up sākhavai doctor mahaimana jiakha, saklāksa. Manglā eina phasā kachipāna kachangmeikhala chi uratlara. Manglāna makachangmeimala kajidala. Phasāna kachangmeira da va. Phasāwui doctors tharuk shini hai. Heart wui vang da hai. Specialist tarākha haida ithum kachungkha. Kha nawui manglārinli check up sākhavai doctor mahaimana jiakha, shingra 2025 li va chi kahai ta darkar sāhaira da khuiko. I chi hāngngasakngailāk ko. Nali check up sākhavai nawui ngasotnao darkar sāi. Nali check up sākhavai nashāva nashāvā darkar sāi. Nali check up sākhavai napreiva nagahara darkar sāi. Preivana nali check up masāmithu kaji atam tharanli, gahara nali check up masāmithu kaji atam tharanli, na ngasotnao katei akha phākhui darkar sāi. Chila maphākhuithu. Apreivanala check up masāmithu, gaharanala check up masāmingarokthu akha, na nawui ayarli vāphākhui darkar sāi. Ayarlila mavāphākhuithura jiakha thāva, nava miserable, nava lonely sāphungra machimla, athang Tim Keller na kahai chi, "Hiding a hurt, wearing a mask makes you miserable and lonely," kaji chi, china ungtāphungrala. Khangatei maleimana chi ungtāra ko, china va. Nali check up sākhavai mi hailu, nawui manglārinli. Phasārinli check up sākhavai doctor kahai thākhameina, nawui manglārin check up sāmikhavai doctor ngasotnao, khamashin ngasotnao kahai darkar sālāk. Ina aja Vareli ningshingailāk. Ina nganuilakha eina church li leishida, Khristali leikashiwui vang, Jishu Khristali mirin mikasangwui vang, iwui ngasotnao kachunga Khristali katheiya ngasotnao ngasai. Chi ringphālāk, ina hiwui vang langsongailāk, Vareli ningshilāk. Ina church li vākachida iwui ngasotnao kacham ngasotnaobing samphangching. Ngasotnao ngapak kahaila mavāmada. Delhi li vālala ala Vareli leishida church li rāsā. Ara Mumbai li vālala ala Vareli leikashi mi akha sāda ala church li rāsā. Zingkum maga thumrāwui thilila iniva church li thāda samphangkhavai atam leishon kida. Kha aja ithum ngasotnao kachungkha, classmate sākasā kachungkha, shimānser masamphangrokli, kachikathā okathuili kala da makathei leida. Vareli matheithuda, kachichā okathuili sapthuikahai. Ecclesiastes chapter 4 in 9 to 10. Two people are better off than one, for they can help each other succeed. If one person falls, the other can reach out and help. But someone who falls alone is in trouble. Mamathānamlai, Ecclesiastes Hāshokmi matiwui chiko eina tharā. Ecclesiastes 4:9 to 10. Two people are better off than one. Mi akhamangliva khani hina mataimei, mathāmeiya jiko, phāmeiya jiko. Khiwuivang khala jiakha, ani ngarumda succeed sāngarumpai jiko, yuikhuipai jiko. Kala kachikathā akhapa china kongluihailala akhapa china pāng katingpalaga khunkāpai jiko. Kha amang konglui thang hona ali khunkākhavai mi maleimana da kahāng ko, Hāshokmina kahānga. Kayākha important sādo hi. Thākha preikhorni katom khangarok makānado. Shimkhur chinaongarā katom khangarok makānado. Khamashida ngasotnao khangavā makānado. Darkar sālāk. Preikhorniwui alungli cho ipreiva ikhara. Aja eina thuilaga nana ili check up sālu. Ina nawui khayon, ina khayon kasā atam tharan, nana ili hānglu. Nana ina matui, mamatui kharan khamatui atam tharan, amei nawui chi mamashungmeida. Nawui tui chi sei, maraisei da nana hāngmilu kaji check up sākhavai ngasotnao kahai darkar sālāk. Accountability, accountable sākhangarok ngasotnao kahai darkar sālāk ko. Galatians 6 wui 2 li, "Share each other's burden, and in this way obey the law of Christ." Ina nawui cross chi phungkachon, nanala iwui cross chi phungkachon kaji atam tharanli khi do, "In this way we obey the law of Christ." Ina nawui cross chi phungkachon, nanala iwui cross phungkachon kahai atam tharanli, Varivarāwui ain chi ina obey sāi jidai. Laga Varivarāwui ain chi khi do? "Love your neighbor as you love yourself." Na khalatta leishi thāda, nawui khongnaili leishilu kaji chi fulfill sāi jidai, Prohowui ain chi. Naomeikapta ishingra ina hi hānglaga kupsanghaoga. Hi mamalaisanghai jino, ina hi pālaga kupsanghaora. 1 Corinthians chapter 10 wui 13. Note sāmilu ishingra. Hi sāpai kha ningphunla sāsa jo. I ningphun sāsai. Khareli ina Khristali khuisangda hon. I ningphun thāi sāsai. Kha ara thāda rarmamān chieina malaimān Khanganālu, 1 Corinthians chapter 10 wui 13. Hi sāpai kha ningphun sāsa. "No temptation has overtaken you except something common to mankind, and God is faithful, so He will not allow you to be tempted beyond what you are able, but with the temptation will provide the way of escape, so that you will be able to endure it." Tangkhul eina pāsa, Tangkhul eina ningphun sāsa. Nathumna nali kasui tharan, chān khayang tharan, chān khayang samkaphang kachiva chi, mikumoli kharā khangachāna, athang ina hāngko, khangachāna jidai, kakhanang kachot, sekafa, kasui kharā khangachāna. Kha Varena awui ngashitmi kahai chi makailākmana, kala nathumna maphungrarki kachi chili lāngda ana nathumli chāng mayangsakmana. Nathumli chāng khayang tharan, khāngshap khavai ana nathumli pangshap mira, kala chili yuishap khavai apong ngarānmira. Mathālāk jiko iva. Mikumo kaho kachivali chāng khayang kasui kharā khangachāna. Number 1. Number 2 li, ili kasui hina hakmeithui, ili kasui hina hakmeithui sāra kaji mingvāda ithum ningli. As, nali chithāda masuimaleila pai, kha ili kasui ya marnai kaji ma. Kasui pangnaida kongneo. Mara youth camp ma kha. As, sir, kasui marnaida kongneo. No. Bible na zāda mahāng jila. Bible na nana maphungrar kaji kasui nali marāsuilākmara jidai. Nana maphungrarki kaji chang mayang, chang eina nali marā mayanglākmara jidai. Varena nali nana phungkashap, nana no chikashapwui pangshap mira jidai. Laga yamshok kashapwui pangshap mira jidai. Ya? Mi kachungkhana chi hānglo. Ya, ili kasui pangmeikap leira, nathumli zam suimaleira da. Kakathumali, ithumna maphungrarki kaji kasui eina nali masuilākmara, chang mayanglākmara jidai. Kakhamateli, ina nathumli khāngshap khavai pangshap mira. Kala chili yuishap khavai apong ngaranmira. I'll find you a way out. Yamshok khavai. Way out to escape. Yamshok khavai pangshap mira. Ina nathumli yamshok khavai shongfa ngaranmira jidai Varena. Maringphānāmala chi, i ringphālāka. Good news la sai chi. Achiwui New Year hili, kumthar zatpākida khalei hili. Kasui tarākha rāra, khangachāna da khuilu. Ningkachot tarākha rāra, khangachāna da khuilu. Khangachāna da khuitheilu, chithākha ringphāra ko. Kasui kharā atam tharanli khangachāna suiser phalunga jira ko. Kachot kharā atam tharanli khangachāna chotser phalunga jilaga Bible na kahāngda khangachāna jilaga. Kasui pangnaida machilu, chotnai iwui mirin hi machilu. Naoli rāda khalei kachot ngavā ko, ringkaphā ngavā ko, kasui ngavā ko, kha nali mayui, nana yuishap khavai Varena nali pangshap mira jiko. Nana maphungrarki kaji kasui, nana thāda mangasungrarki kaji kasui nali masuilākmara jiko. Nali yamshok khavai apong ngaranmishonra jiko Varena. Kathāda nawui ningkachot chili defeat sāsi do? Nawui ningkachot chili kathāda yuikhuisi do? Nawui channel change sālu, shift sālu, refocus sālu. Yangchingda khalei TV chi mayangluilu. Vāchingda khalei apam chi mavāluilu. Place I used to go, I go there no more. Machimla. Great change since I was born. Book I used to read, I read them no more. Arui ngathorwui eina haophoklaga zatvākida khalei mirin, rao mangāli ningkachot kayākha leilala ignore sātheisa, defeat sāsa. Nawui Goliath chi, chi ngasāsāpai ko, achon New Year lila hānghaira. Konglui ngasakphalungra. Na makongluipai, apa kongluira. Goliath pa chili konglui ngasaksa kaji hi saikora hānghaina. Varena ithum saikorali somida, kasuili nganingkashapa mi avang sālaga, shitkasangwui shongza phālāk eina khuiluishitsa kaji hānghai. Varena somiranu. Amen.